There pala ako, magyari. Grabe ang tarabon mo na nawin nga na aga. Kagulpi ka ngayang tarabon at uplir. Kaya na rin para ang buhay mo dyan. Pari nga, tanan rin para ni Chief Ramer Tanay Bodahoning mga technician midigdi. Kumusta lamang ka mo dyan? Good morning po, Legazpi City, Probinsya Canalbay, Bicol Region, Probinsya Luzon, Visayas, Mindanao. Mga Bicolano, sa man na parte kan mundo, welcome po sa inyong programang Morning Hirit sa DCGB. Ngayon pong aldaw na ini, mga tugang ni, anong aldaw ngunyan tabi? Miyerkules ngunyan na di ba? Miyerkules ngunyan. Today is Miyerkules, tama tabi. Mga intern tama, Miyerkules ngunyan. Lingaw mo ngayon ko nung aldaw, balingaw ko eh. Basta ang importante sa kuya, maugma ako tabi, wag para po. Para po magkakaan. Basta, importante kita, happy! Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Report, mga tugang, hali po dyan sa luwas, kaibaan mga buena manong bareta sa Morning Hirit. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Alamong talawan mga buena manong report, kaibaan, Mega Force Patrol. Nasa linya mga tugang ang report ni Angel Mustasa. Ngunyan pong pagkaaga. Angel, good morning Angel. Yes, good morning VP Henry. Good morning po yung mga parantabay sa mga dugang tapang barat. Naglangkaw ninding sa 6.38% ang income kan lokal na gobyerno kan Legazpi kan taon 2025 kumpara kan taon 2024 VP Henry kung sa insumo nakatini sa sobra 2.1 billion pesos kan taon 2025 kumpara kan sobra sa 1.8 billion pesos na kan taon 2024. Henry ang saro sa mga ibiglatag ni Alcalde Hisham Ismail sa iyang nagibong o ginibong State of the City Address kasuhapon doon sa Ibalong Centrum for Recreation na pinagpartisiparan man kan mga department heads, mga halangkaw na opisyal kan man iba-ibang mga government agencies, mga eskwelahan o mga estudyante kan mga eskwelahan pati na VP Henry itong mga hali sa Department of Education na mga principal. Ang nasabing Soka VP Henry ang piglatag didikan alkalde na itong hali sa nagalangkaw na National Tax Allotment, local revenue as in other revenues na natipon man kan LGU Legazpi. Kasabay kay ni VP Henry nakuha kan Legazpi City ang top 2 bilang highest revenue collection para sa taon 2023 sa good 2025 na minabot sa sobra sa 450 million pesos sa laro kang business tax and 123 million pesos naman sa real property tax. Mientras VP Henry pigdid kan Bureau of Local Government Finance o BLGF ang Legazpi bilang economic driver sa bilog na rehiyon para sa calendar year 2025. Nagkaprosa na iyan VP Henry sa itiglatag ka na alkalde kung sa kaibahan sa mga mga accomplishment niya iyo ay napagtaon ng prioridad duman sa mga senior citizen para sa ilang social pension kung sa nadugangan din sobra sa 700 itong sumakatawan na VP Henry ni na social pension digdi sa Bicol Region o sa probinsya ka na particular na sa Legazpi City kung sa VP Henry sobra sa 700 ang may dudugang digdi and kaibahan pa dyan VP Henry itong rehabilitasyon at yung pagkonservation ng mga classrooms sa man iba-ibang mga eskwelahan, pagtugang sa sweldo kan mga paratukdo as in utility workers sa eskwelahan, mientras na 53 na pala VP Henry mga Legazpeño na may dating katarata at matrayong pong naoperahan sa pagibagayan VP Henry kan libreng cataract surgery mantang sa 248 pa ang naka-schedule sa man iba-ibang presyo at nakatalaan man na iperarom sa nasabing programa VP Henry. Kasapoy ba ng VP Henry itong mga naging programa man sa pagkataon ng 300 pesos na subsidiya sa Albay Electric Cooperative Bill, 130 mga land titles na naitao sa mga iba-ibang mga Legazpeño. Kasapoy pa ng VP Henry itong business investment and employment opportunities. Para dumang VP Henry sa mga ways forward sa na alkalde, ang pagkakaigwa ng geriatric center dyan sa ICR, pagkakaigwa VP Henry ng tourism view deck dyan sa Puro, may skylight, may kayak area, mangrove area, may coastal road, ang pagkukonsulgir o pagkakaigwa ng Legazpi Sports Complex
garbage truck naman VP Henry sa Caladenderos kan mga salog kan kada barangay, renovasyon kan Legazpi Boulevard, pagkakaigwanin sa Uwangan Multipurpose Building sa pagsasabing nagagamit sa nangayaan parke kada bes na alas 4 ng pagkahapon dahilan sa makuna nga iyan mainit. Kasabay pa dyan VP Henry ang pagrumpag sa presente asin pagbumaguman sa City Health Office asin ang pagkakaigwanin CDRMO Office Repair kasabay pa dyan VP Henry ang Legazpi Modern Fish Market. Kaso hapon VP Henry sa Sopacan Alcalde ini ang pinagpalakpakan asin pigpasalamatan kan man ibang mga ahensya kan gobyerno na nagpapailing man kan suporta sa LG Legazpi dahil sa nagiging katuwang sila kana pagtalubo kan na syudad asin nagpromisa man na ipagpapadagos ini sagod sa mga masunod na taon. Hindi si Henry, ang mga dugang pa pong informasyon hali sa luwas, Angel Mustaza, DCH News. Salamat, Angel, sa report. Hali po dyan, mga tugang sa luwas. Mientras tanto, nasa linyaman ang report ni Karen Ala. Hali po dyan, mga tugang sa mga bareta. Hali po dyan sa luwas. Tawad sa sumadahon ta daw na state city address. Mga tugang ni Mayor Hisham Ismail. Karen, good morning Karen. Yes, good morning, VP Henry. Pig-aadala ng Unyankan Committee on Good Government and Public Ethics kan Sanggunian and Panlalawigan kan Albay ang mahigpit ng pagbawal sa gabos na mga opisyal o politiko sa bilog na probinsya kan Albay na magparalaag kan sa indang pangaran asin personal na branding sa mga proyektong gamit ang pondo asin resources kan gobyerno. Iyan matapos nang magpasar kaswapon ng provincial ordinance si kinatawan Harold Imperial kung sa ingabos depende ng mga lokal na gobyerno sa Albay. Mandatory babawalon ang pagralaag kan sa indang mga pangaran, imahe, mga inisyal, asin ano pang klase ng personal branding sa mga propiedad kan gobyerno, proyekto, programa, bihikulo asin ekipahes na hali sa pondo kan gobyerno. Sigun kay kinatawan Imperial asin sa produksyon kan ordinansya, mapaalkalde, konsehal, maski mga opisyalis kan barangay, gobernor, board member, mga congressman asin mabilisitang ilihidong opisyal sa Albay. Day pwede ini magparakaraag din mga pandog asin identity sa mga tarpaulin o bagay na halik man sa nasakaban kan lokal na gobyerno bilang paggalang sa serbisyong nararapat man para sa taong bayan. Matatandaan bagatabi dito, ang munisipyo kan Libon, ang pinaka-primero pa sa ng munisipyo na nagpasarmin siring na ordinansa sa indasa ng lokalidad. Mantang si Governor Noel Rosal, nagpautob man siring sa Kapitolyo Provincial. Kaya buminilog naman ang tinatawanin province-wide na ordinansa. Nagabos na mga munisipyo maski mabilisitang opisyal sa probinsya, mandatory, masunod digdi sa pinagpapasar na ordinansa provincial. So ang finalidad bitan kan ordinansa, nakatalaan pa sana iyan ilatag kan nasabing komitiba sa gigibo na committee hearing. Sa iba ang DILG asin iba pang mga stakeholders na makakagiya sa pagtao pinalidad sa sisayman na mabalgar sa ordinansa provincial. Yan ang report, Karen Ala, DCGB News. Salamat tabi. Salamat tabi. Garangin na may nakaulakit niya sa imo kan. Karen sa report, mientras tanto. Ibang kita mga tugang sa kinamugtaka ni Jimmy nasa Lita, hali po dyan sa luwas. Si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Hello Jim, good morning Jim. Sa VP, maray na aga sa mga parantabay. Ang DCGB News Online Facebook ta pala, nakakabot maski sa insain. Siyempre, So, bilog na mundo ang Jimmy. Kaya nga nakakanto sa tamang paabutan pala ining so release sa ginubatan San Rafael na laot kan Bagyo. Pig-post ko baga ini na niya ko gariday na yung pag-asa ini dahil na pig-reparo lamang kan PNR. Sino diya ako? Ano? Diya ako kan
PNR Acting General Manager. Ano sabi? Ano sabi? Niya ko, taga DCGB ako manager. Interview lamang niya ako sa imo ko nakatayaong kaligde. Mhm. DCGB ngaya, ikaw ang nag-post. Nakikigod. Nakantos. Ako niya pa nag-post talaga kani. Maringan niya ako. Ruminisponde, nagbisita. Oo, okay. Ito yung pinasabitan na power of Jimmy na salita. Ikaw ang nag-post eh. Oo, oo. Niya ako. Oo. Mali man ngayon sa report nung 2 taon na, 1 taon pa lang anya ito. Sa Pero niya, kakabot sa iyo sa sitwasyon, 1 taon pala. Pero sobrang mo man kaya sa 2 taon. Niya ko, kung dahil ginawang 2 taon, siguro, hindi mo pabibisitahin ito. Oo. Nagiulok. May impact. Correct. Iya baga. Pasalamatan niya to ang PNR management. Dahil man niya ko kami nakakakawakikon sa Indo, detalye, dahil man niya akong opisina digdi sa lokal, Oh, dai mo Jimmy kino sa contact number niya. itinauso sa alalay niya. Tama man. Sige, at least namang may kuwan kita para sa appointment, di ba? Gusto mo ba luad na taon-taon? No. Oh, okay. Oh. Number ako. Oo. Sige daw. Interestanto ta BBP sa mga dagdag niya tong bareta gariman sa naanino ka an STL an bukes digdi sa Albay. Pag may STL igwaman kibukes. Pag pondo an STL wala man kibukes. Okay. Oo. Kaya gari anino kasod ma ang ginubatan PNP sa pamamayo ni Chief of Police Police Major Genevieve Osiren nagkondusir nin anti-gambling operation sa ginubatan para patunayan kung igwa mananggad nin operasyon ang bukis. Bilang resulta, sarong lalaki na aktuhan nagpapataya tabi BP kan hiniling kan pulis o papilon na dapat timbredo na STL der man kiko an pigpapatayaan tabi BP bako man papilon kan STL kundi coupon band, therefore bukis bukis dahilan nga nita coupon band ang pigpapatayaan na kolekta ang 360 pesos na koleksyon, different denomination. Opo. And dinara na ini sa ipatura kan pulis para sa nagkakanigong disposisyon. Sa madaling sabi, igwang bukis digdi sa nagkapirang lugar araw digdi sa ginubatan na patunayan kasod ma sa operasyon igwang nadako. Yan. Oho. Okay. Anta BBP ang sa tuyang mga dagdag na informasyon sa pangaran kan PYC Enterprises, Mr. and Mrs. Marisa and Raul Calio, basta radyo. Hanapon sa na PYC, Orosite, Legazpi City. Jimmy Nasalita, DCGB News. Buda dyan pa lang sa PYC Enterprises. Siguro dyan kiso metal detector. Lalaking hindi Baka kung bakal mga tugang ki metal detector, igwa po dyan sa PYC Enterprises. Igwang metal Nagdadawag ka- detector. Yes. Oho. Iyan sabi. So mga naghahanap, lalo na sa mga sa eskwelahan baga, Opo. mga gwardya, Yeah. hanapon sa na PYC, bako sa na radyo, pati metal detector. Inda kun money detector, igwa. Money detector. Igwa ki mga tawang tatawkaan. Pagkampang, dahil man nga ning tira. Napaparang din natulos kung may kwarta o daing kampang. Dadawag ka mo. Dudupan ka sa nasa bulsa, awaran yan po. Pero ibang detector ni Kwan? Sa mga metal ang detector ni Manong... Metal. Ayan, okay. Okay. Out na to. Alright. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa luwa. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M.
ang lalaking hindi inuumag. Good morning, Tabi, sa mga Macedonian Heriters. Happy birthday po kay brother-in-law Alan Mangampo Liabe. Yan, ha. Diyan po sa Bitano, Legazpi City. God bless all over the world. Sige po, happy birthday sa mga birthday celebrants natin. Lalo na po kay Alan Mangampo Liabe. Diyan po sa Barangay Bitano, brother-in-law ni Jeril Aranya. At saka good morning, Tabi, kay Manong Leonito Gaviria. Maray na aga, Tabi, Mano. Ikanan tunay. At saka good morning kay Mading Jennifer. Ano na naman ini madinapigtatara mo sa ko pagkaaga-aga? Ano nga yung gusto mo? Kape or me? Pasi, Mading Jen, okay na ito iyo. Good morning sa mga taga Santo Domingo Albay. Yan, dyan kay Mading Jennifer. Buda kay amigang, kay Nori. Yan, buda kay Manay Agnes Gulifardo. Good morning, Tabi, Madi. Anong nagtatarabo na coffee? Tea or? Mapo na naman ang badiyong kong ini. Mientras tanto, report. Hali po dyan sa luwas kay ba mga tugang. Sandali lang, Tabi, Padingala. Sandali, tao ni may nag-upload. Hello, good morning. Hello, good morning, Paddy. Good morning. Anong oras ka nag-abot? Natatabig hapot mo ako. Wala 5 years. Paguna ko baga maapod ka ta magret ko kung ano. Hapoton mo pulan ako. Pakarayan tirada mo madi. Alas 5 ba? Oo. Monitor ako sa'yo, pero Makantsaw ka pa. Pakaraibian mga tira. Baka madi. Baka day ka madi abuton kiduang dulom. Pagkarahay. Pag-babe. Ano? Di ka nang bungog. Pag-grita na ako. Okay, sige, go. Dali na tamay. Dali ata bata may mga report. Nalingon ko sa birthday ka, yung sister may kasuod na. Oh, sige. Happy birthday tabi kay Tuna Diamante de Rama. 1 years old Garcia. Inigiran tugang mo ini. Tugang ko po. Ilan tugang mo na gari maray ano? Naka. Ilan tugang mo na maray kumpara sa imo? Maraot iyan kaysa sa kuya. Ano? Mas maraot iyan kaysa sa kuya. Dahil gari ang hiling ko marayo nini. Pinakamabuot ako sa muyang apat na sana kaming kada. Dahil na, basta ang hiling ko siya maray siya eh. O di sige na. Happy birthday sa imo. Okay. O yun na. Okay. Sige. Okay. Marayman. Bye. Okay, bye-bye. Thank you. Nasa linya mga tugang ang report. Hali po dyan sa luwas kay Baan Megaforce Patrol. I know you want me. Basta Morning, Henry M. Alarmario sa dagdag na bareta. Good morning, Paringal. Morning, Panipig, dididicate. Sabi ba ka ito, dididicate. Dididicate ni Mayor Isyam Ismail. Pasasalamat sa gabos na padagos na may nasuporta ang mga programa sin proyekto digdi sa Legazpi City na ipinamati sa laog nin sarong taon na pag-serve niya bilang alkalde. Laman ini sa sumada kan ulat sa bayan o state of city address kan alkalde o sa na pinasalamatan niya enot ang pamilya sa padagos na suporta na itinatao sa iya. Ikaduaan mga pag-iriba niya sa mga opisyalis kan syudad at sanggunian na panglunsod
sa liderato ni Vice Mayor Luis Gutierrez. Yaon man ana sa iyang pagpasalamat sa mga department heads kan City Hall, siyempre mga empleyado sa padagos na suporta. Alagad special niyaman na pinapasalamatan ang mga barangay officials, asin mga residentes dahil sa pinapamati, asin ipinapahiling na suporta sa mga programa, asin proyekto kan alkalde kadakol. Na mga proyekto asin programa na na-accomplish na sa administrasyon ni Mayor Ismail sa laog sa naman in sarong taon, asin napigilahoman pa ang dakol na mga maarabot na development digdi sa Legazpi City, asin iyan positibo man na inapresyar kan mga nagaratinder sa ginibong State of the City Address kasuhapon sa ICR kan Barangay Gitano. Iyan pa rin ang informasyon pagiraray hari digdi sa luwas, Alarmario DCGB. Salamat Paringal sa report. Hali po dyan sa luwas. Mientras tanto, mga tugang oras po sa Pilipinas. Anak ko, 5:40 na pala. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Maraming karoon mga headlines kasabay si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Good morning sa mga tabantabay. Headlines ngunyan. Presidente Bongbong Marcos itinagorden ang makusog na paginguto sa propestong 2027 National Budget. Mantang nagbiyay naman ni kasudma na pasado alas 5 ni hapon pasiling sa Singapore para sa sarong official working visit. Operation Romanov, threat para sa Marcos family bago kay VP Sara Duterte sigon sa NBI witness. Pahayag ni Mayor Baste Duterte manungod sa Operation Romanov bako patakot sa Marcos family sigon man kay Senador Alan Peter Cayetano. Information sa vlogger na si Princess Maui may kinaraman sa Operation Romanov bako reliable sigon kay NBI Director Lotok. Prosecution kinontistaran ni pinailing na video clip kan depensa sa cross-examination sa testigo sa ikalimang aldaw kan impeachment trial kontra kay Vice Presidente Sara Duterte. Observer sa ikapat na impeachment trial ni VP Sara nagdiit kumpara kan nakaaging simana. Bantang paggamit kan video kan depensa ni VP Sara tunay na authentic sigon kay Attorney Antonio Bucoy kan Free Legal Assistance Group of Lag. Depensa ni VP Sara Duterte nagdagdag ni spokesman sa impeachment trial. Bantang NBI Director Melvin Matibag anang magtestigo sa VP Sara impeachment trial anuman na oras. Kasuhapon inatras naman ni Attorney Lorna Capunan ang pagtestigo ni Office of the Vice President Chief of Staff Attorney Sulaika Lopez dahil sa pagsasabing redundant na da. Ayun, As okay. in, unnecessary na. Unnecessary and redundant, okay. Rather that. And Santo Malacanang igadalan ang mas magabak na multa Para sa sa? mga nagtatapok ng basura kung sain-sain. LGU man sa ng sekreto kaan. Kung paano mapundo yan. 24 ang barko kan China nasiripan sa West Philippine Sea ka nagaging si Mana sigon sa Philippine Coast Guard. Bantang produksyon na sin sa nasyon winabot sa 200,000 metriko tonelada po Enero sa Junyo 2026 sigon sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Magaranda ang mga may motor vehicle Nada. sa primero pa sa ng rangkada kan trading 5 pesos na tulos ang lilang kao kan diesel. Hindi ka tatamak sa alunan ko. Thursday pa sa naita. May apat pang aldaw. Sa alunan ko. Batag ko na kong biskwit.
Okay, so Dr. BP, yung mga Panyari. edad na pagkaaga, ato dyan Kambiways Enterprises, hanapon sa namin sa Mrs. Raul and Marisa Calio, yan sa Oros at Ligas City, basta radyo, ipiways niyan, 24/7 konektado ka mo sa inban sa mundo. Dahil po maglingaw, sa mga naghanap ng metal detector na di kalidad Tama. at garantisado, iba po dyan sa PYS Enterprises, man ang tigapon na walkthrough para sa security kasatuya mga estudyante. Basiran sa na PYS Enterprises sa Oros at Ligas City, hanapon Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio. Ini po si Mardila. Good morning! Good morning, Tabi Padingmar. Salamaton. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Salamaton sa mga headlines in the morning. Oras natin 15 bago magabot ang alas 6 din morning sa DCGB. Aramon Tadauan Pag-asa. Good morning. Miss Alexis. Yes po, good morning po. Good morning. Good morning. Salamat. Nasimbag mo tulo sa apod ko ngunya na aga. Ay, bantay-bantay ko na. Kapot-kapot. Maski anong gibulo. Kapot mo perbe ang cellphone. Amo po. Duwa na ang pigbabantayan kin may LPA, pati kan cellphone kun magring. Gari ko na daw. Habo mo ng madagitan. Amo po. Okay, sige, go. Anong forecast niya to? Go ahead. Yes po, para sa magiging kamugtakan ng sa tuyang panahon ngunyang petsa 15 ng Hulyo, aldaw kang Miyerkules, apektado man giraray ng mga localized thunderstorms ang bilog na Bicol region. So asahan niya to ang bahagyang mapanganoron sagkod sa mapanganorong kalangitan na iguang posibilidad ng mga pulupulong pag-uuran asin pagkikirat at pagdaguldol ang posibleng mamatian sa maghapon. Maluya sagkod sa moderatong duros, hali sa timog kanluran, ang iiral na may banayad sagkod sa katamtamang pag-alon nin kadagatan. Agwat ng temperatura ngunyan aldaw, tigatayang maabot ng 27 to 33 degrees Celsius. Sa tuyang monitoring naman, tigmo-monitor sa manggiraray itong LPA na formerly si Josie, nasa ngunyan ay nasa layong 1,650 kilometers sa sirangan ng southeastern Luzon. Itong LPA, di naman tig-expect na ito pa ay mabilog, maging isang bagyo at dahil naman ito maka-apekto sa anumang bahagi ng ating bansa. So tig-expecta sa ngunyan na aldaw, pati sa mga masunod na aldaw na generally fair weather kita na meron ng mga isolated na mga rain showers and mga thunderstorms. Maliyon po sa tuyang weather forecast and update. Hali po digdi sa Pag-asa Legazpi, Alexis Weaver po. Miss Alexis, tama ba? Pero itong pigabantay ang tang low pressure, itong nasa luwas kampanya, ito makapekto sa Pilipinas until now, ano? Ang direksyon niya? Opo, dahil naman na po. Opo. Ayun, okay. Sige po, salamaton. Sige po, thank you po. Okay, thank you mga tugang. Iyan po ang mga bareta sa kamugtakan kampanahon. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Nasa linyaman po si Joshua Bino. Mga tugang, hali po dyan sa haluan. I know you want me. Basta Morning, Henry M. Joshua, good morning Joshua. Yes, Titi. Hello. Good morning, Salbatan na, Good kinasal morning na palan sa si mga- Juan, oh. Kinasal na palan si Bea Alonso. Pangyari, sabi ako nakaisi ah. Di kita nakaduman. Si Bea Alonso kinasal na palan sa presidente kan bertag sa diri kan Pure Gold na si Vincent Ko. Correct. Pero itsura kang lalaking ini, oh. Nag-send niya nag-invitation niya kumatan lugar Francis yung sa Daraga. Di ako makaduman. Pinili niya ang kwan ade, pinili niya an civil wedding sa nasinda na duwa. Civil wedding sa Si duwa. Mayor Oh. Nancy Binay. Sinang si Mayor Nancy Mayor Binay. Nancy Binay so nagkasal. Iyo uminagum na si si Bea Alonso. Iyon so day na lawos kang inot. Iyo nga ni busy kaya kasuwapon dai ko na rin paro sa mga chat niya eh. Mamuto-moto ini oh.
magtatampo ito si Miss si Kuan si Bea. Bakit nga hindi ka man lang dumungaw? Muna ba naalala ang mga nakaraan? Sige. Sige, mamaya na lang kausapin natin. Kinasal na si Bea Alonso talaga, oh. So, aloy niya naman na boyfriend ini, di ba? Aloy niya na maray pasinda, kinasal na. So, iba. Okay, sige, go. Yes, BPA, good morning. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag niya itong bareta, 2 beses na napundo para mientras ang dalagan kan regular na sesyon kan Sangguniang Bayan kasuodma na aldaw ni Martes dahil sa nangyaring mga pagyugyog ni na Linog. Awan BP Henry kan sesyon mantang may mga resolusyon na ipinagpapasar ang nagkatirang mga konsyal, bigla na sanang minayugyog min medyo makusog-kusog man kasuodma na hapon. Kung kaya napiritan man na mag-recess mo na ni nagkatirang minuto bilang pag-iingat man sa nangyaring linog na kasuodma. Konsensusog sa ipinalawas na impormasyon ni P. Henry kan na Feebox duman sa Claveria Masbate ang epicenter kini as in 5.2 na-record na magnitude alagad sa intensity nakabot sa Digdi sa Legazpi City as in iba pang mga pagtaraning na mga lugar. Para kini maging ang lokal na gobyerno kan Daraga Albay sa pagiman ni Mayor Victor Perete nakapagpalawas man tulos ni na abiso publiko na mag-ingat mga G dahil paglingawan ang duck cover and hold na mamalisyaan kaya BP Henry talagang nagiging sunod-sunod ang mga insidente ni na Linog sa ibang mga parte kan nasyon as in maging mandigdi sa Bicol Region. Katandaan kan uminaging bulan ang nangyaring linog epicenter dyan sa Santo Domingo. O tapos naman ka nakaaging aldaw as in kasuodma, ang epicenter naman dyan sa Claveria Masbate. Kaya kay Puan BP Henry talaga na marumduman itong mga pinagpapraktis niya to sa mga earthquake drill. Talagang bigla na sanang nagkakirigkigan as in ang ehemplo kayan regular na sesyon kan Sangguniang Bayan kan Daraga kasudma 2 beses man BP Henry na paramientras na napundo. Ang tabi BP yan dagdag na istorya, Josh Fabino, TCGP. Salamat Joshua sa report hali dyan sa luwas. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Sabi ni Dr. Alan ay susuduwa, grabing pakulba. Good morning. Iyo nga ni Dr. Alan, kinasal na si Bea. Buda, nailing ko si Barbie Imperial baga. Bako taga digdini sa to, Bicolana ini. Nailing ko, kaiba ni Kwan uni sa, ay nako, uni manang gado si Kwan. Kaiba ni Kwan, kaiba ni Singani ini, si artista man na sumasaro sa mga Gutierrez. Kaiba niya, uni ay nako. Mali nga, tabak ako na sa picture. Jomar Biena sa linya. Jomar, good morning Jomar. Salamat PPN, good morning. Good morning sa mga parantabay. Saro na naman aksidente nangyari digdi sa Palugsuto na parte kan Barangay San Jose sa Banuaan kan malilipot ka so Banggi. Maray sa nang daing na piligrohan na tao dahil anta maliksiman so naging desisyon kan driver kan mixer na nawaran in preno instead na pagparapadiretsoon nakailing siya kilugar na bakong matawo dumana ibinangga so mixer sa investigasyon na
Ginibo kan malilipot pulis alas 6:15 kasudma kan mawaranin preno ang sarong mixer truck na may plate number ABC 8871 na pinagmamaneho ni Michael Bermundo kan Banuan kan Bakakay mientras napalugsot ini hali sa sentro kan barangay San Jose kan malilipot pasiring man sa sentro kan malilipot pagabot daw sa may puro 4 nariparo na kan driver na daing preno so sa iyang bihikulo kaya nagpo na siya mag-engine brake, alagad dahil man talaga kaya, lalo pang nagkaskaso dalagan ka na bihikulo, kaya ang ginibo, kan mahiling kay ni ang sarong kudal, na kilagkalag niya, wala man ng mga tao, ibinangga niya ni Digdi sa kudal sa residensya ni Carlo Binlayo. Nakalawag sa kudal ang mixer, pero nagpundo na sa dalagan dahil kinadiskwedong tao, ligtas ang driver, ligtas o pahinante. Yes. Inumaw okay. ka na malilipot pulis o naging wise na desisyon kan driver kan truck dahil nakapag-isip pa inin tultol dahil nataranta naisipan niya na isadsad na sana ibangga duman sa kudal na dainin tawong madidiskwado. Yung BPN rin yung informasyon, Jomar Bian, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali po dyan sa luwas. Bueno, yan po ang mga pangyayari sa tuyang kapalibutan o sa may mga birthday ko yan. Happy birthday. Text na po nindo. Sandali, iba yung napindot ko Okay, sige po. I-text na mga birthday greetings. Papasadahan tatabi yan. Sabi ni Madam Melinda Wee, good morning tatabi sa gabos na mga listeners. At saka happy birthday po kay Marilo Aicardo. Yan. Thank you. Sabi kan texter ta si 1905. Good morning po. Pabati happy birthday kay Marilo Aicardo. Happy birthday. A blessed Wednesday, Mr. Maceda. Ay, may ngaram pala ako. Good morning daw kay Manay Agnes Mape, Benje Dapugi, Madam Amada Esplanino, Filia Maravilla. Alright, sige. Yung mga birthday celebrants natin, pakitext tabi sa 0966-203-0034 as in sa 0969-088-5548. Hello? Good morning. Ano? Duha na dapat ko bantayan niya. Duwa na ba ang big band na cellphone da boda so LPG Yung LPG so LPG so ano ito LPA so panahon Di mana maraw. mapadagit Kuman sa route kang panahon. Sa route gid ka mo. Buda sa route kampayo okay Iwas ka talaga, amigo. ano ka na buhay napadagit naman niya ako kayo ni okay Gila ko sa'yo. mapadagit ba ya okay good morning morning, may hapot ako, pwede magsalida ki kontador na hindi napaisi sa tagharong. Hindi mo man nakita kung 0-0 ang pagkabit ninda, dapat nagpaisi. Tama man ko ta. Kung hindi man nagpaisi yan, di taranggal sa nabagaya. Pero dapat talaga sa iling ko, dapat magkortosik sa tagsadiri, nganing mailing mo, di ba? Kung hindi man nagpaisi sinta, ako sarong na man nagpaisi. Good afternoon, good morning. Baka po pwede good morningan mo ang mga taga-Kulyat, Purok Uno. Okay. Good morning po mga taga-Kulyat. Nakimahirag ini. Baka dapat mag-good morningan sa mga taga-Purok Uno. Good morning. Tabi mga taga-Purok Uno, kan Kulyat. Yan. Hello, good morning. Good morning po, BP. Ay, good morning po. Wow, saya mo. Bakit? Ayun, nagkakausap mo, Prince Charming mo. Binabantayan baga ang tawag mo. Ang pag-asa ang binabantayan panahon daw eh. Pa. Hinahinay po. Opo. Nakita ng asawa mo.
Ay, oo nga. Yan ang kinakatakot ko eh. Opo. Po. Ay, talbata ng pangyari sa maabaka. Bye. Iba maniniman na. Good morning, Henry Ems. Brownout tabi sa baak. Anong sandali. Tama ba ito? Kahapon to? Sorry, kahapon to. Alright, okay na? O beno, mga tukang, uli na po ang mga baretang dapat abangan sa DCGB Bareta alas 6. Mga nangganang mutya ng ibalong 2026, mauli nin maabot sa anmang gaganang mutya ng ibalong sa 2026, mauli nin maabot sa 500,000 pesos. The premyo DOST Fivox nagrehistro ni earthquake swarm sa kadagatan kan Claveria maski upon kan Hulyo 13 sagod alas 4 ng hapon kasod mang Hulyo 14 sa lado national Operation Romanov threat para sa Marcos family bako kay VP Sara sigon sa NBI witness. Malacanang pig-adalan ang mas magabat na multa sa mga nagtatapok nin basura kon sa insain. Sa ibang nasyon, Trump administration naglansa rin kampanya para isiparar asin rumpago ng ICC. Business News, halangkaw na singil sa kuryente, pipa investigaran kan Senado. Sports News, Kiefer Ravena, dagos ng nagritero sa Gilas, Pilipinas, duties. Health News, kakulangan in social connections, peligroso. Sa salod, sigon sa mga eksperto. Detalyes kaya, abangan mga tugang sa GB News Express. Makalipas lang kayo ni. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offer junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Pag acidic ka, magkakasakit ka. Paano mo malalaman na ikaw ay taong acidic? Madaling mapagod at manghina, sakitin. Maraming aray sa katawan, organ failure. Madalas magkaroon ng mga infection, virus, bacteria, fungus, parasites, cancer cells mabubuhay sa iyong katawan dahil ikaw ay acidic. Address your acidity, you will address your ailment. HCI Power Trio, CMD, CBF at Cell Bio Juice. Kontra-acidic, iwas sakit, pampalakas, pampasigla, pampalusog, pampagana, pampaganda, pampagwapo, pampatalino, pampahaba ng buhay. For more information and free health consultation, visit CMD office at 2nd floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front LCC Supermarket at Top Denver's Computer Shop. You may call or text 0939-904-0717.
Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Always number one, always at your service. Oras, alas 6:05. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Aldaw na Miyerkules, mga tugang petsa 15 na kan bulan na Hulyo, uya pang detalles kan mga darakulang bareta sa lado lokal. Haros kabangang milyon ang pwedeng mauling premyo kan mga ganang kandidata sa mutya ng ibalong 2026. Inang kinumpirmar sa DCGB News ni Legazpi City Councilor Sunshine Imperial. Sigon kay Imperial, maabot sa 500 milyon ang may uli kan mga ganang mutya ng ibalong 2026. Mantang makaresibi man in 300,000 pesos ang first runner-up, 150,000 pesos ang second runner-up, asin 100,000 pesos ang third runner-up, mantang 75,000 pesos ang para sa fourth runner-up. Sigon sa konsehal, nasa 20 kandidata hali sa malalain na probinsya sa Rehiyon Bicol ang Pigalauman na maglalaban-laban sa kompetisyon nagigibon sa Agosto 15 sagkod 21, 2026. Parte kan selebrasyon kanibalong festival sa syudad ni Legazpi. Katakod kay ni pingimbitaran man ni Imperial ang publiko na probitsaran ang aktibidad kan mutya ng ibalong 2026 lalo na sa Coronation Night nagigibon sa Agosto 21 sa ibalong Centrum for Recreation sa Barangay Bitano, Legazpi City. Gusto ko po tabi kamong imbitaran para sa mutya ng ibalong 2026. Sana po kamo po ay magkaigwan ng oportunidad para maghiling po ng Coronation Night which is on August 21 po sa ICR around 7 p.m. Mapaluwas po kami ng tickets anytime soon po and ini po libre. Mga tugang nagrehistro po ang DOST FIVOC sa sarong earthquake swarm sa kadagatan na parte kan Claveria Masbate matapos marehistro ang 54 na magkakasunod na linog pon Hulyo 13 sagkod o kaya Hulyo 13 kasodma sa 5 sa mga nagyugyog o 5 sa mga pagyugyog ang namatian sagkod intensity 5 mantang ang mga narehistrong linog na may kusog na magnitude 1.6 sagkod 5.4 sa Erarom na sagkod sa 45 kilometros. Sigon sa DOST FIVOC, ang earthquake swarm serye nin linog na nangyari sa sarong lugar sa laog ng halipot na panahon na daing malinaw na panginot na linog o main shock. Alagad dahil sigurado kung mauli ini sa mas makusog na linog. Pigabisuhan ang publiko na maging marikmat asin magsunod sa mga opisyal na biso lalo na ang mga nakaistar sa baybayon na lugar. Dagdag na mga bareta, mga tugang sa lado lokal. Aramon ta ang report kasabay si Angel Mostaza. 17th sangguni ang panlunsod kan Legazpi naipasar ang sobra sa 600 na mga resolusyon asin ordinansa sa laog din sarong taon sa termino sigon kay Vice Presidente Luis Gutierrez. Report kay Angel Mostaza. Matapos ang pag-asumir bilang mga membros kan sanggunian panglungsod ng Legazpi sa kalisa sarong taon, nasa 662 na mga resolusyon ang naipasar asin 38 mga ordinansa ang naaprobaran kan mga membros kang 17 sanggunian panglungsod ng Legazpi. Inanipigpresentar ni Vice Alcalde Luis Gutierrez kasabay kan ulat sa bayan kasuhapon sa Abalong Centrum for Recreation. Siyon kay Gutierrez nakapagkondukta sindanin 47 ang regular na sesyon asin 4 na sesyon o special session kung sa ina naipasar digdi ang mga resolusyon asin
ordinansa na minataunin prioridad asin minasimbag sa pangangaipukan man iba-ibang sektor kan sa syudad. Kaibahan sa mga priority nindang na ipasar, iyon manungod sa health, education, agriculture, housing, environment, public transport, safety para sa komunidad, institutional development, kasabay pa ang social amelioration. Siniguro ni Gutierrez na magpapadago sinda sa pagbilog nin mga ordinansa na mapapakinabangan kan mga Ligaspeño, partikular na ang mga syudadano. Dagdag na balita, Angel Mustaza, DCTV News. Mientras tanto, mga informasyon na sinbareta sa kamugtakan kan mayon dapat na maging maingat sa pagpapaluwas. Karen Ala sa report. Nalalangtag na ang gobyerno probinsyal kan Albay sa mga salang impormasyon na ipigluluwas kan ibang mga media sa social media, lalot na may pinagbubutong halain sa aktibidad kan mayon. Sa personal na pag-attender kan DCGB News sa sarong emergency meeting, kan Tivox asin Apsimo kasahapon, nanonotisyahanan ni Gobernador Noel Rizal asin ni Apsimo Chief Public Cristobal ang masyadong sensationalized exaggerated ng mga headline asin surat si mga bareta dapit sa mayon kung kayaan mga tao nagkakatarakot na lugod lalot ining napapag-araman naman na paglangkaw kan sulfur dioxide kan mayon sinasinabing pwedeng tumasiring sa explosive eruption mantang ipinaliwanag kan DOST Vox kasuhapon na mas kiyaon ang tsansa sa explosive eruption kan mayon sa ngunyan nahilingan man na maluya ang tsansa kaini susog sa indang latest na monitoring kung kaya hagad kan gobyerno probinsyal na dapat ingatan ang pagparasururat ng mga bareta mapadapit sa mayon na pwedeng tumakot sa mga tao pati sa mga evacuees dito sa probinsya kan Albay. Karen Ala, Distributor. Mientras tanto, mga tugang ipinag-orden po ni Presidente Bongbong Marcos at mas hararom na pag-uugid sa propestong national budget para sa taon 2027. Pipasiguro niyang mapapaduman ang pundukan gobyerno sa mga proyektong tulos na maipapautob asin mas direktang makikinabang ang publiko. Sigon kay Executive Secretary Ralph Recto, nagpapadagos ang review sa propestong 2027 National Expenditure Program o NAP matapos tukaron kan gabinete ang spending plan kan Biyernes. Julio Gis, ginibo ini mantang pigapadagos o pigtatapos kan administrasyon ang propesto bago isumiter sa Kongreso. Sinabi ni Recto na gusto kan presidente na sentro ang paggastos kan gobyerno sa mga programang nagisimbag sa pangangaipuhan kan mga namanuaan asin susog sa mga prioridad kan administrasyon asin National Development Plan. Tinawanin doon ni PBBM na dapat inoton kan mga ahensya ang mga propestong handa nang ipautob asin daing darakulang ulang sa implementasyon. Da ipapigpapaluwas kan palasyo ang kabilugan na kantidad kan propestong budget para sa 2027. Nainotang ipinagrekomendar kan Department of Budget and Management ang 7.2 trillion pesos na NAP na may halangkaw o mas halangkaw kumpara o maabot sa 6% kumpara sa 2026 na national budget. Dagdag mga tugang na mga bareta sa lado lokal, may report si Jimmy Nasalita. Daing pag-asa na tugutan kan PNR ang request kan LGU Ligaw sa pamamayon ni Mayor Nando Gonzales na kung po pwedeng niya na pig-comply na kan barangay asin LGU ang mga requirements for safety purposes. Anhagad kan lokal na gobyerno kung po pwede ang mga kinuwidal na intersection, particular sa barangay Gilid asin barangay Tuburan, magkaburok sana kan Philippine National Railways. Matatandaan durante kanday pa napupundo ang operasyon kan train biyahing Naga-Ligaspi Naga, igwanin na mga nagkakadireskwidong tao sa ibang parte kan Albay ang ginibo digdi sa Ligaw ang duwang intersection na kinurodal kan PNR. Nag-apilo si Mayor Nando Gonzales sa PNR na kung po pwede mabuksan ang mga intersection sinda handa man na sunod sa mga requirements for safety purposes kung sa inasunod na iningunyan asin ang katuyahan na dapat ini mabuksan iyon na maging convenient man sa mga estudyantes, mga masa, raod asin iba pa nahali sa ibong na barangay na kung sa insangunya na kinurodal na napapaharayo na ang mga tao sa sentro.
ang simbag kan PNR sa pagi ni PNR Acting General Manager Giovanni Miranda, ngunya na madali na mag-operate ang biyahe kan na train rutang Naga Ligaw to Naga, dahil na talaga matutugutan na buruksan ang mga kinudal na mga intersection na tinampo digdi sa Ligaw sa pagsabing an katuyuhan kini iyon na matawanin safety ang mga tao sa madaling sabi dai mauonra ang request kan lokal na gobyernong haralion ang mga kinodal na porsyon kan release digdi sa nasabing syudad. Mga dagdag na impormasyon sa pangaran kan PYC Enterprises, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mga tugang ipinahayag po ni National Bureau of Investigation o NBI Regional Director Jeremy Lutok sa Senate Impeachment Court na ang patakot na Operation Romanov na kapag nakadirekta para sa pamilya ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. asin bako kay Vice Presidente Sara Duterte sa kalawang aldaw kan impeachment trial. Sinabi ni Senator Judges Pampilo Lacson may kinaraman sa iyang impresyon na ang Romanov plot para kay Vice Presidente Duterte. Sinabi Luntok na ang Romanov plot na inutnang ipinag-unambitan ni Davao City Mayor Basti Duterte sa sarong rally kan taon 2026 dahil nakadirekta para sa Vice Presidente kundi sa mismong First Family. Iyo man ang rason kung nata inimbitaran ninda ang vlogger na si Princess Maui para magpaliwanag tanganing mahiling ninda kung ano ang gustong sabihon kay to. Ano ang pwedeng i-validate na informasyon tanganing makapag-case build-up kapag igwa. Mientras tanto, alarmaryo, may dagdag pong report sa lado lokal. Kumbinsido si Congressman Attorney Pido Garbin Jr. Kanako Bicol sa mga naging accomplishment report ni Mayor Isiama Ismail sa laog ng sarong taon digdi sa pag-administrar bilang alkalde sa Legazpi City. Reaksyon ini kan kongresista sa pag-atender kan State of the City address ni Mayor Isiama Ismail kaso hapon. Kadakol na mga accomplishment sa laog sa naman ng sarong taon asin kadakol pa mga expected na marabot na development digdi sa syudad. Saruan ako Bicol sa nagtatabang kan Legazpi na ma-develop. Inasigurar ni Congressman Garbin na yaon ang sendang panago sa suporta sa Bicol para mababaanin mga pondo o budget halis sa gobyerno nasyonal dahil ang Legazpi City taro sa priority kan ako Bicol. Alarmario, DCGB. Mga tugang na daw po maapod na patakot sa First Family o pamilya ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pagkakabanggit ni Davao City Mayor Basti Duterte may kinaraman sa Operation Romanov. Kundi kapareho sa naini sa Marcos na napatalsikan taon 1986 dahil sa revolusyon. Ang pagkakaiba sana sigon kay Senador Alan Peter Cayetano dahil ginadan ang pamilya Romanov kang 1918 sa Russia pero ang mga Marcos nagibong makabalik sa gobyerno. Sa saya sa giraray na pagtistigo sa impeachment court, sinabi ni Lutok na ang open source search na nagbubusol sa mga investigador. Sinabi ni Mayor Duterte sa sarong rally sa Davao City kang Enero 2024 kung saan sinabi kainin na dapat pag-isipan kan presidente ang nangyari manungod sa Romanov family. Most wanted person sa Tabaco City, arestado. Report kay Jomar Bien. Arestado na kasudma ang konsideradong most wanted person kan siyudad kan Tabaco sa operasyon na ginibo alas 4:46 kasudmang hapon. Isinirbi kan mga miyembros kan Tabaco PNP ang warrant of arrest kontra kay alias Ato, residente kan Tabaco na ampang sa tulong magagabat na kaso. Dua sa mga kasong ini ang statutory sexual assault na may piyansang 200,000 pesos kada saro asin ang pangtulo daing piyansa na kasong statutory rape through sexual intercourse. Jomar Bien, DCG.
Mga tugang inako po ni National Bureau of Investigation and NBI Regional Director Jeremy Lutok na sa Senate Impeachment Court na bako reliable o dai mapagkakatiwalaan ang impormasyon kan vlogger na si Princess Maui may kinaaraman sa Operation Romanov. Sa kalimang aldaw kan impeachment trial ni Vice President Sara Duterte, hinapot kan magtugang na Senador Raffy Tulfo asin Erwin Tulfo si Lutok may kinaaraman kay Princess Maui na iyon nag-raise nin Operation Romanov sa online press conference na ni Vice President Sara Duterte kan taon 2024. Sinabi ni Lutok na matapos madangog ang sinabi ni Wabi may kinaaraman sa Operation Romanov, tulos sindang nagkondukta nin open source investigation. Sinabi niyang inimbitaran ninda si Princess Maui para magtaon nin linaw manungod sa sinabing Operation Romanov. Alagad da ini nagbutwa sa Senado. Dahilan digdi dahil siyang basihan kaya pigpartisifikar unanin o pagklasifikar muna ninda ining non-validated information. Naghanap sinda ng open source. Digdi may nahiling sinda. Ang primerong sinabi ni Mayor Baste, nahiling nindang garong baliktad ang sitwasyon. Sigon kay Lutok, kan hapoton ni Senador Erwin Tulfo kung reliable ang informasyon ni Princess Maui sa video manungod sa Operation Romanov. Sinabi ni Lutok na bako reliable as far as the Cybercrime Division is concerned. Mientras tanto, 2.2 milyon na iligal na droga na kumpiskar sa laog ng sarong simanang operasyon kan PNP Bicol. Joshua Bino sa report. Sa laog sa naning sarong simana, uminabot sa 2.2 milyones pesos kantidad ng illegal na droga ang nakumpiskar kan mga kapulisan digdi sa Bicol Region. Kasarabay naman digdi ang pagkakaaristar din nasa 67 na mga individual. Sa raw simana ining operasyon o kaya magpoon Hulyo 6 hanggang Hulyo 12, 2026. Sa naunang dito ng peryodo, ang mga kapulisan sa Bicol nakapagkondosir nin 59 na mga anti-drug operation na iyo ang nagresulta sa pagkakakumpiskar nin nasa sobra 324 gramos nin pinagtutubudan shabu asin sobra 15 gramos man nin pinagtutubudan marijuana. Kung susumahon, ang total na kantidad kini 2,206,920 pesos. Kung kaya dara kaini talagang masasabi yaon ang illegal na droga sa palibot, partikular naman digdi sa Bicol Region na iyo man ang pinag-iingawa kan PNP Bicol na mapundo asin mapugulan ang paglakop kini. Dagdag na bareta, John Sabino, DCTV. Ginontistar ni House Private Prosecutor Attorney Amando Vergil Ligutan anapot kan depensa may kinaraman sa ipinahiling na video clip mantang pigigibo ang cross-examination sa testigong si NBI BERMM Regional Director Attorney Jeremy Lutok sa kalimang aldaw kan impeachment trial ni Vice President Sara Duterte kasuhapon. Mantang pigahapot kan abogado kan depensa na si Attorney Mark Binluan si Attorney Lutok ipinahiling ang sarong video clip hali sa online press conference ni BP Sara kan Nobyembre 2024 na naging sentro kan investigasyon kang NBI Cybercrime Division may kinaaraman sa patakot sa buhay kan presidente. Hapot ni Attorney Binluan sa testigo kung nasisiguro niyang ang mga pahayag ni VP Sara sa press conference totoong nangyari sa totoong buhay. Tulos man na nag-object si Attorney Vergil Ligutan sa linyang ini kan paghapot kan depensa. Argumento ni Attorney Ligutan na ang testigo daing supisyenteng kakayahan o not competent para simbagon kung ano ang mga pinag-unambitan ni VP Sara sa video arog kan mga aligasyon din korupsyon na iyo ang totoong nangyari sa totoong buhay. Sinabi niyang sakop sana kan kaaraman kan testigo asin kan NBI ang investigasyon iyo ang katunayan na sinabi o binutusan kan pahayag kan Vice Presidente sa mga tataramo na ito sa video. Alagad bako ang katotohanan sa likod kan aligasyon na sinabi kaini inuyunan man ni Presiding Officer Senador Chis Escudero ang makalibong o confusing na hapot kan depensa. Kan tugutan na magsimbag piglinaw ni Attorney Lutok na bilang investigador na konfirman nindang totoong nangyari ang press conference dahil nagpapod sindanin mga miyembro kan media na nag-atender digdi. Alaga tinawan nindo niya na wala sindang personal na kaaraman kung totoan partikular na mga sahot o istoryang sinabi ni VP Sara sa nasabing video clip.
Mga tugang pigadala ng unyan kan gobyerno ang pagitasin multa asin paghigpit sa padusa kan mga madadakop na nagtatapok nin basura kung sain-sain sana. Sigon kay Palace Press Officer Claire Castro, ikinahadit kan Malacanang ang mga CCTV footages na nagpapahiling kan mga tawong nagtatapok nin basura sa mga estero, creek asin magin sa mga tinampo, hali sa mga nagaandar na mga lunadan. Padagos man ang mga proyekto asin lakdang kan gobyerno laban sa pagbaha, alagad kay puan sa disiplina asin kooperasyon kan publiko kung daiman magkakatabang sa paglinig. Nangapudan ang palasyo sa publiko na daiman magdugang sa problema na nagdadara nin pagbaha. Oras Pilipinas, 6:25 din morning. Magbabalik po kami. GB News Express. News Express. GB News Express. Anom na dekadang nang nagsisilbi nin may pagmakulog asin nagahatod nin magkakanigong pinansyal na produkto asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated ang kaagapay asin katuwang kan pag-abot kan sa indong mga pangarap. 60 taon nin serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o narakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small, and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Lunchtime na listeners, gutom na rin ba kayo? Para masulit ang lunch break, deserve natin yung meal na nakakabusog. Ang craving ko ay yung napaka-crispy, napaka-juicy at napakalaki na Chicken McDo na ngayon may bagong nakakabusog meals. Ang one-piece Chicken McDo ay may kasama ng choice of one-piece crispy chicken fillet o kaya one-piece mushroom pepper steak. May kasamang small drink pa for only starting at 158 pesos, price varies. 2 ulam tapos may drink in 1 meal, mapapa-tastify ka na, napakasulit. Kaya tara, order na. Now available in McDonald's stores nationwide. Try it, taste it, and tastify via dine-in, take-out, drive-thru, or macdelivery.com.ph. Promo runs from June 1, 2026 to September 19, 2026. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB-257576 Series of 2026. Jericho Rosales po! Ibang level na tayo! For liver health, Silimarin plus multivitamins Liver Aid Pro.
I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming. With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Agamigos, agamigas, may nagbabalik. Programa sa radyong pangsiyensya, pangteknolohiya at para sa masa. Muling i-ere. Diskusyon nasa DZGB na. Mas malawak, mas espesyal, mas makabago. Science good news just for you. Diskusyon Season 2. Kompleto at sigurado. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. GB News Express. GB News Express. Mga tugang padagos kitang unyan sa mga darakulang bareta, naglansar po ang administrasyon ni US President Donald Trump ng sarong kampanya para isiparar asin rumpagon ang International Criminal Court o ICC dahil sa pagkukonsiderar ining patakot sa soberanya kang Estados Unidos. Sigon sa report, ipinahayag ni US Secretary of State Marco Rubio na direktang sinayumahan ang Estados Unidos ang poder kang ICC na mag-investigar o mag-trial sa mga namanuaan asin mga opisyal kang nasyon. Sinabi niyang inisyal na kamabutan kang ICC na lapagon sana ang mga grabing pagbalgar alagad maging mas radikal asin mas sobra ini. Sabay na pag-insistir na dai tutugutan kan Trump administration ang korte na patakoton ng opisyal kan Amerika. Magin sinda US President Donald Trump asin iba pa araw ni dating Presidente George Bush. Haloy nang pigasabi na warang autoridad ng ICC na mag-investigar asin panimbagon ang mga Americans, partikular na ang mga miyembro kan militar. Sigon sa State Department, official na hinagad na daay pagpangaranan na nagkapira sa mga pinagkukonsidera na opsyon para i-target ang ICC yon pagpapautob kan travel ban, revokasyon kan visa, pagpapakusog pa kan sanctions laban sa ICC asin sa indang affiliated organizations asin diplomatic pressure sa ibang nasyon para magkalas hali sa International Tribunal. Mientras sinabi ni ICC spokesperson Orain Mailet na daay makomento sa ngunyan ang korte may kinaaraman sa nasabing isyo. Business News, nagsumiter nin duwang magkasiparar na resolusyon sinda Senador Ping Lacson asin Senador Bam Aquino may kinaaraman o may kamautan na pa-investigaran ang palabaw na singil sa kuryente. Sinabi ni sa Senate Resolution 501 ni Aquino asin Senate Resolution 511 ni Lacson, pipa-investigaran sa magkakanigong komite sa Senado ang pagkitaas o presyo sa singil sa kuryente sa nasyon. Tinawan ng Duyan Aquino na sayang resolusyon saan Pilipinas sa may pinakahalangkaw na singil sa kuryente asin dakulang ulang ini sa pagrambong kan ekonomiya. Nagpapagabat sa gastos kan mga familia asin mga saradit na negosyo asin nagkakapagpapadala rin seryosong kaditan sa kakayahan, transparency asin overall performance kan electric power sector.
Sports News, tinapos na po kan veteranong playmaker Kiefer Ravena ang sa iyang oras sa Gilas, Pilipinas. Sa iyang sinabi na tapos na sa iyang career sa national team asin maugma siyang ginirumdom ang naging karir niya sa Gilas kan 2009 sagod na makaabot siya sa senior squad. Ang ultimong kawat niya sa Gilas nangyari durante kan 2023 FIBA World Cup sa Manila. Apisar kan pangapudan kan mga fans na kaipuhanin veterano sa roster kan Gilas. Sinabi ni Ravena na pas na siya para digdi. Nagpasalamat man si Ravena sa oportunidad kay bahan ang pagkawat kan Gilas, Pilipinas. Suportado mo niya man ang national team asin masunod na henerasyon asin mga atleta na marepresentar sa nasyon. Sangon niya nakapokus si Ravena sa pagpapadagos kan sa iyang professional career sa Japan B-League sa Rokyo Golden Kings. Mga tugang health news. Kasabay, mga tugang Anbareta ni News Director Mar de la Cruz. Hali po dyan sa Newsbase. May kinaraman sa kakulangan in social connection. Pinigroso daw sa salud, sigon sa mga eksperto. Good morning, Pading Mar. Anong detalye kay ni... Good morning, BP. Naglalangka worldwide ang social isolation as in loneliness, sigon sa mga eksperto. Patanid din dyan sa publiko na nagdadara ang pagsulo-sulo asin kamunduhan ng seryosong peligro sa salud. Sigon sa World Health Organization o WHO, ang kakulangan ng koneksyon sa ibang tao, ikokonektar sa 30% higher risk o peligro na tamaan ng stroke asin lang sa puso asin nagkapanangkaw man in anxiety, depression asin suicide risk. Abiso ka mga health experts, naman tiniraw na konektado asin suportahan ang lambang saro. Health News from Newsbase, Mardela, Deiba. Thank you, Pading Mar. Mientras tanto, dumang kita sa pag-asa, kasabay si Alexis Lubivar sa Kamugtakan Kampanahon. Yes po, para sa magiging kamugtakan ng sa tuyang panahon ngunyang petsa 15 ng Hulyo, aldaw kang Miyerkules, apektado man giraray ng mga localized thunderstorms ang bilog na Bicol region. So asahan niya to ang bahagyang mapanganoron sagkod sa mapanganorong kalangitan na igwang posibilidad ng mga pulupulong pag-uuran asin pagkikirat at pagdaguldol ang posibleng mamatian sa maghapon. Maluya sagkod sa moderatong luros hali sa timog kanluran ang iiral na may banayad sagkod sa katamtamang pag-alon nin kadagatan. Agwat ng temperatura ngunyan aldaw tigatayang maabot ng 27 to 33 degrees Celsius. Sa tuyang monitoring naman, tigmo-monitor tamang giraray itong LPA na formerly si Josie, nasa ngunyan ay nasa layong 1,650 kilometers sa sirangan ng southeastern Luzon. Itong LPA, di naman tig-expect na ito pa ay mabilog, maging isang bagyo at dahil naman ito maka-apekto sa anumang bahagi ng ating bansa. So tig-expecta sa ngunyan na aldaw pati sa mga masunod na aldaw na generally fair weather kita na meron ng mga isolated na mga rain showers and mga thunderstorms. Maliyon po sa tuyang weather forecast and update. Hali po digdi sa Pag-asa Legazpi, Alexis Weaver po. Mga tugang iyang palitalyes kan mga darakulang bareta sa GB News Express. Sinurat po ni News Director Mar de la Cruz. Katawang si Jenny Balyaran, Nicole Ann Gloriani, Shara Meleron asin ang report kan Mega Force Patrol. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. GB News Express. Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Aces na ang sagot dyan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems, at iba pang computer accessories. Hindi lang yan. Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta. At very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy, at Magic
hygienic, kaya siguradong maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address: Aces, Ground Floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. PC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. PC Micron Virac, EJ Rubio Building, Gugon, Sirangan, Virac, Catanduanes. PC Micron Sorsogon, Unit 1, B. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, Sorsogon. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair at serbisyo, maaasahan pa. Call or text 0917-558-0067. I-like at follow ang facebook.com/albaycomputer. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches: Rabvax Legazpi, Ariner Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Rain, rain, go away! Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang lagundi, Plemix! Vitex Negundo L. Lagundili is a generic name of Plemix for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Smile always! Ma, gusto ko pong mag-aral sa isang world-class university. Anak, sa University of Nueva Cáceres ka na. ISO certified, globally recognized, at kabilang pa sa respetadong ASEAN University Network. Approve ang quality nila internationally. Opo, Ma! Sila ang may pinakamaraming accredited program sa buong Bicol. At dahil sa kanilang local at international partners at alumni network, malawak ang opportunities mo, anak. At may alagang UNC po, mula enrollment hanggang employment. Oo, siguradong makakapagtapos, magkakatrabaho at magtatagumpay ka, anak. Enrollment is ongoing for all levels for school year 2026-2027. For inquiries, call Janet at 0907-156-6898. 0907-156-6898. Choose world-class education in a nurturing environment. University of Nueva Cáceres. Enroll now. Kuya nyo ba nin hashtag HopeCore? Kung iyo, hilingon nindo sa online so hashtag isimaging best ni istorya nin dati mga MacDo crew members. Nakakainganyo. Igwa mga nagpun sa MacDo bilang crew members, ngunyan, nakamtanan ninda so sa inda mga dream jobs. Igwa mga naging nurse, teacher, journalist at pro volleyball player pa. Kadakol sa inda nagpuon sa crew member at nagtalubo bilang manager na mamayukan sa iyang sadiring grupo. Sa kuyang orgulyo para sa inda. Sa mga istorya ninda, isimaging best me talaga sa MacDo. Perfecto ang sinang setup para sa working students, ninulis sa orog ninda, flexible schedule. Sinda mag-a-adjust depende sa katungdanan mo sa eskwelahan. Igwang pagtutulungan din, kaya masasarigan mo ang pagtatrabangan ninlang bangko crew members mo. Igwa sinang world-class training na matabang sa imong pag-usuwag. Talagang isimaging best me. Kaya, kung ika naghurup-hurup sa pag-apply, dibuhon mo na. Visit MacDo PH Careers Facebook page or visit the nearest MacDo store near you to apply. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga.
Sige, balik kita mga tugang sa programa 15. Bago mag-abot ang alas 7 in morning, mga liver lovers, kumusta po ang lifestyle natin? Party on atay later, nababaliwala pa din ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay dahil maritong tamaan ng disease tulad ng fatty liver. Makatulong ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid, pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up, kaya naman may bagong Liver Aid, Liver Aid Pro. Liver Aid pero Pro. You heard that right? Liver Aid Pro. Hindi lang supplement, ito ay Silimarin Plus multivitamins. May mabisang silimarin pa din sa proteksyon ng atay. Pero ngayon may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay sustansyang nagbibigay proteksyon o nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids and regeneration. Ang na-damage na atay, maaaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa, ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet at exercise kasama ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid Pro. Yan ang kailangan natin para sa malusog na atay. Mag-liver up na! Ang Liver Aid Pro ay available po sa Mercury Drug o Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, and leading drugstores nationwide. Silimarin Plus multivitamins is a generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang 14, bago po magabot ang alas 7. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Si Isay daw ini. Bato-bato sa langit ang tamaan, huwag magagalit. Konsuelo lang ini, mga tugang digdi po sa inyong programang Morning Hirit sa DCGB. Ang balitang ito ay masama, huwag pong gagayahin. Lalo na ang mga batang nakikinig pa ngayon, ito ay masama, huwag na huwag pong gagayahin. Saro na tabing driver, kinaregos ng dagit kan sa iyang tabi na amo dahilan sa kapilyuhan sa buhay. Alam mo, ang mga takuto na testigo kontra sa imo sa driver mo. Kaya ako di ako nagkakong driver. Kadakon na istorya kaya. Joshua, good. Maski barkada, di ako nagaparapakiiba sa barkada. Bakit? Maski season, sugoon mo ngayon, ihaton na nga edamang kay Kwan. Mapagal magpara sugo. Baka matitulong kang witness sa impeachment. Day kan, buminaliktad, di kan itistigo ang kontra sa imo. Diyan ka, nagbaliktad diyan, kontra sa imo, problema mo yan. Di ba? No. Kung bako, doang bagay man, sabi ka para sugo mo, napaduman sa iya. Bako yo? Mas maurag pa sa imo. Kaya mas maurag pa sa imo. Marekon. Ang pigilakaw nyo talagang para sa imo. Mataram kan si girl. Mas maray pa nga ikakayamo mo. Ata na nga ni. Mas maray ka pa nga. Permita kang kaiba. Sa amo mo ngayon, wala mang nakakaiba. Bako naman niya ni halik kay boss. Sa kuya na ngayon. Buda, garing nga na malisan ko. Sweet ka sa kay boss mo Sabi kang lalaki. Sa totoo lang masweet ako sa kay boss. Tapos biglang pilsyong ka sa pisngi. Cute mo ano? Bako, rimate. Arag masarap ka ng pwedeng abutan kaan. Doang bagay. Bako, ano nangyari digdi? Oha. Sisay daw ini. Alalay, direkto na driver. Pinaregos din tamuyaw.
kan sa iyang busing na government official. Kawasa pala ni DP Henry ining tipale. Mas matindi pang mangilusyon kaysa sa amo. Ay ko tanggalon ko na yan. Dalo kung ang pagkakatalo niya, so amo niya, baka iba man gayod. Pati so para sa busing, muya pang pakiaraman. Ay, di ka mahaloy. Di ka mahaloy, no. Di ka lamang haloyon. Halawig na sa imon sarong bilog kambulan. Magsala pagdiklom kambulan pag ano apod kan sa gurang pagwara nga kambulan. Pagdulom, kasabay man na madulom wara ka ng trabaho. Ano nangyari? Sigon sa kulalat ni. Nagkataon man pati, subibi girl, sumbungira. Sigay-sigay ni Pale. Sinumbong sa amo? Diretso man usip tulos kay opisyal. Ay maray man iyan. Marayan. Na nag-usip. Iyan day mo madara. Basta. Hindi ba ka? Kung ang kada hero nindo istorya sa boss. Ay ano panong ng pagtaram? Ano ang apon nga halimbawa? Dahil subibi girl. Kaya subibi girl nga ni nagsumbong sa amo, di ba? Oo. Ngaya anong apo halimbawa kang baby girl sa amo? Ngaya ano? Babe. Ngaya gari mas sweet ang honey. Honey. Baby. Akong bako ngaya anong maray na apo daw? Ngaya cupcake. Sunay iba naman. Sweetheart. Yan. Sweetheart. Ay, gari gurang naman arapudanaan. Ngaya anong maray na apo daw? Di na kaya ako tatao kaan. Ika, ano maray na apod sa iling mo? Ano talaga? Be? Biga yun. Pag sugari nga sugari palambing ade. Pero pag dagit ka, kikompleto nga ran, di ba? Ano nga Oy nga be. Anong be? Anong pigparasugo mo sa kuya? Nakamali siya ako Pag minatuon nga sa kuya kang padara mo, diretso nga yung kikaputan ng kamot ko, sa ginya pipasabit. Di mataw ka baga nga sa plastic, bagang nakalawang pansit sa plastic ade. Siyempre so kakaputan kan makuasay mo, so utong luho man kan plastic na nakasabit, di ba? Diretso garo hihapulas ang kamot nga bi. Ano nga yaan? Gari nga nagbintay sa imo Wala nang hiling sa kubod ulok-ulok nga delikado. Garo nga iba? Baisa na. Ngunyan. Dahil nakatio si opisyal. Ano da? Sinabon-sabon si Palingin Tamoyaw. Pakasabo na. Pinanlawan pa. Plus nakarigos. Ibinuhos ni opisyal ang bilog ng dagit kay pare. Ang istorya kaya bike. Patago. Pinakihurunan ni opisyal si pade na servisan si baby girl. Ano? Servisan? So baby girl. So, tabo niya? Driver niya? So, isugo sa driver. Servisan mo yan Papa-enroll ka raw? Ma-enroll? Para ma-enroll, ma-service pa? Siyempre, pwedeng mainitan. Tarapan mo ng allowance, buda pang-enroll, ma-service ka pa. Grabe naman. Then sa makalusot? Pwede, ini pala na driver, medyo magatol man ang dila. Sabi na kay kuman sa babae, ano nga yung nagustuhan mo kay boss? Ang problema, uminosip man tulo si girl. Maski ako, nagitan ko ka talaga na tapos imbestigaran mo ako ng gusto sa kuya kaan. Gini baga an marotong pagkanyo sa kung kataning sa auto. Ayong Dapat ka mato ko sa likod ang kan driver seat, di ba? Gini baga ang hapoto mo yung ang lamangan. Doon sa second row, doon ka sa likod dapat?
Talikod. Di ba? Bako na, kung tumaning ka dyan sa driver's seat, siyempre ang hapot kan, madalion sana. Oo. Parang pagkambyo kan, baka lumampas o kamot. Baka Inapot palan. Inapot. Ano nga yan nagustuhan mo kay boss? Uminosip si girl. Oo. Nangalinterview ang payo ni opisyal. Pero na ngayang halo ng bilog si driver ka. Gary Kwan, doda ko, baka pipa, didakop-dakop kan driver. Pwede iyo. Tabaka nga niya kung pwede ko ngayang kayahon ng style ni boss. Garamihan lamangan. Kaso style niya ni boss, baka kaya ko man, baka nga niya madara ko ini. Baka may mga araw ka na style, di ba? Pwede iyo. Di ba? Oo, ngunyan. Yan ang sabi. Sabon, garamihan ng halo na buhay. Di ba siya magtuko sa likodan kan driver seat? Bako sa kataning? Oh, tamas madali kaya pagparapot-hapot. Paghapot, madali. Di ba? Mapo, madali, oh. Pero kung dumang ka sa likod, iyan, medyo talamatam ka sa imong driver. Di ba? Iyo. Pero kung driver, doon ka na po, ma'am, sa likod. Mata. Pag sa matawo na, pag abot sa dahil ng taong nadudumanod, ma'am, pwede pong lumipat kayo dito. Amin na. O, ngunyan. Kundi, sigun sa kulalapnet. Maski ngaya anong tamuyaw. Dahil man kayang si Santihon, si driver. May aram na pa, no? Adakol ng aram na istorya. Si Santihada kung dahi kan tara mong kaka. Dahi ka na maglog sa aga, ha? Dahi ka na maglog sa agang salbatana ka. Yo po, sir. Pagtalikod, naggumod-gumod sa driver. Sir, tandaan, maharang ko pong harong nindo. Nata, ano? Piba ko pirmi. Yan naman si Mrs. Budak. Kung saan siya nag-opisina, aram ko. Ano nga ni? Basta. Sige daw. Sige daw. Baka na may problema ka? Joshua? Nawara na lugod. Nawara na lugod. Yan, dilika. Kata, ang pigtataram tabaya na mga... Sa amin, masabi si Dr. Anan Locanyas, garing nga niya may point man. Ay, inda. Pag di mga yako pinalawag sa aga, baka di ka naman makalawag sa harong nindo. May problema ka. Ay, inda. Ay, nako. Kaya ako nang God. Sabagay, di man ako pang sweldo sa driver. Oo. Bada, kaya ko pa man mag-drive. Imbis na itaw mo sa driver, itaw mo dumaan. Gari malay ng question mo. Gari sala ang question mo, ah. Imbis na ipapasuldo mo pa sa driver. Ika na lang. Makashare ka na. Oh. Ika na lang, di ba? So ipasuldo mo, igasto mo na doon. Sa bagay. Kaya palan. Sabi ninda. Kaya pala. Dahil kumataramta ba kasi laulong kanyan sa lidong. Okay. Oh, ha? Pasiguro ha nga na eh. Joshua, goodbye. Ay, nako. Bueno. Sabi kan texter, pwede ngayong upload, baby loves. Baby loves. Pwede. Sige, Pwede man. Alright. O, bueno. Tapos na ako kan sa kuya na so live ko. Wala na, no? Alright. Mga tugang, salamat ka. Mapaaram na kita mabareta na kita. Alas 7 na po. Alas 7 na. Susunod na. DCGB, Bareta alas 7. Standby, mga kababayan.